ini tum Karbinglong arat atum rat hurpak pen kachisong apor huda dulu MOU an bacit pen itum wan pilo 30 department na lapen la songbong pen hile kaman pen kachisong pen 2011 pen chenglo UPDS ahun MOS 1 lapen non last MOS 2 laso chisong bom bangbom angdeng nang lelo lasi nona bangke laka chisong tang amokha rat hurpak lapen lada Karbin long suduk sudak pen chisong laso amokha kichunchi doana ahormu kipachun ponjia pat matangte dikhek itung Karbin long Autonomous Council 6 sidul ajakong ansu sekipang tang ponjia pan Karbin long Autonomous Council 3 Karbin long Chief Dr. Tuliram Ronghang Sar Japonsi Siksidul keduan council atumaphan tanggurusi council kef along ASEAN pencenglo pinangan halada kacetong pen cugidamtang la MOS along kacetok amukha akhor pen kipachun ponjia phan la suke klempon dilhirong sopialong dam pen kaching vai dam dulu la sehalada ka bangke la article 125 amendment dikheke la so puthak pensi prabjin ben pachun nai walam the pensi damlo sita ladak pinangan atuma bangke la so puthak ulta interpretation ki pido nilitum kachini dun nai bangke la henlo MOS 1 pulote la bangke UPD satum hile kaman pen chenglo anchot kali aphi latum overgrown one dead pen papa sing si rat pen pinangan chingwai chingsai karjudun lo teng lo pulote la MOS 1 ke chitok jia phan along sida pinangan intellectual atuma phanta karjupon session ke enpon la puson dulu sta hala bangso hut ili tum pinan kachedon pen session ke long pen la soteng pen si agreement la sodim lo konani ke ledam de pachat hala bange tulta hai sita jongsi la sopena phi akodon dotulo song trok atum tame la tum sita hele kaman cibisi rat pen sorkar pen kachingwai insamjin pen ke dolong dia phan monsam ke dolong dia phan la puson si ilitum thek long lo la soteng pen si ilitum kenang sot prabjin pen ki pachun nai tulo tangte kololosi itum klembo naima walam bangke non itum pangcheng pon lo sita adhe ka tum 125 amendment lote ladak tribal aphan kirai ko mabi ka interfere kapre lasondo lasi laso puthak ang ton pen itum ki pabrit ponje phan ke chengsi neli alang li bijoy phansi phan pachini phansi chenglo lapen dak spokesperson doando BJP doando masa pinangan phan padoji lasila alang li tumpele pangcheng konang lapen klempon alang li teron sama phansi neli pachini upon lo dobo nilitum isihini alam revision mate klardak pen pachini phan rata phan solam pini ke thanji pansil tum chinglung no alam bangke nangli tum chini lo inut bahini amoni datum jitu amoni tum niki development aneng hang he tangkale wanji puta kroi kre alang litum rada phan kai kes tame akaprek atwar akaprek atrong akaprek alam si alang litum rong maju tame rada phan tame ke than pon alang litum pacho gai pon ulo lazini litum puintung hala haya muni datum phan rada phan ke pacho gai ke ington nangko pini litum kar benglong inut misen lapen aneng ki mi pen kar benglong rada phan monsam du nangji chingthur nangji ili tuma ke mang setame emprek talong nangji pusi alang li inut ingtangra ka munit ili tum aman gitu ake hai Dr. Tuliram Ronghang alang li kaduk kawe adhorom bupe ajati bupe alang li la
Karbi Anglong ko son sige paklar ponjima pacingkur ponjima emprek ilongjima hala suputhak alang li abatai batai kacingwai pon abatai batai alang li pangrum lapen seminars kami alang li pon lo lapen workshops kami alang li pon lo lapen rada fans kami lamthea di pon lo kasi lason amunit alang li mesen lapen hexer amunit phansi alang li tumo bangke kai kita ki khamke lake kumatum lo ki khamke pulutan ke yong dak similu episel sia tum hello alang li tum ke tangka da nang ne development da nang ne flyover da oppose dun ba kupene kunane claim ji putalang li tum kai ke da oppose dun lasi lason da bangke ili tum ratta royune non ethelam 125th amendment bill bangke mu clear ladang ni tum angong inubak han paklar dakpo tame nili puji bangal halo India a constitution mate India a sarkar central government punon state government punon ba kapre kalong punon India ka solai ke isya purudu tangka purudu halaso tangka puru ke isi amen kirlo mate isi apai ki pilo lake 280 haladak pensi article 280 lasi hadak pensi central government tumstame kopine ke nang dia sonan rat tangka poisa la endulo ba state government stame ba kapre ka instame ba li tumda kaching pon stame jo halasu apuru pensi kadu kave a sarkar tumstame ken lasi non isialam ilitum ladak ronga sarame gitu ilitum non karbe traditional council salam bomlo mate salam edlo laso tangka ilitum ke wanji guna pelo article 280 pelo lasi ronga sarame itum stame alang litum kuan lone nengkan kep krepo kajong hong aneng cipa nengding dia alang litum rong rup pacing thurja phan aneng ki hang kuna pelo tangka ke longpo lasi halasu isi tangka ke wanji labangso angkor kaciet lake 200 article 280 belo lagi central government bustame state government bustame ba non ilitum stame tangka jong sinangji pulutan ke rong rupa jing turji pulutan ke ilitum article 280 pensi wangan lasi non ilitum traditional council stame non seng etlo rong asartum stame wan lone aning kachit he wan lone lang litum aning akha lahai stame ladak pensi litum pachurun ko lalo lapenaru adun thu bang la halo non het jong ilitum difualong isi workshop dolo halasu workshop along stame amen punang ko ake hai jai kathar alang li isi kaning jedu nang litum hoitu lasok video clip nang litum mu lang tame alang li ki puke la halo je India president stame ilitum 6 schedule afan ke 6 schedule kan interfere e laki kon top paragraph 14 along si ke top possible sita nang litum haladak 6 schedule constitutional langnon paragraph 14 along ki puke laki council along jungsi kupine ki chokche dokok ulotang ke ladak isia commission ki sengjia panchod haladak India president le ladak interfere mande ladak hamke ko haladak lason le tokali lasi episel tum nang litum setame lang pamitu constitution bangke kachile makam kali cipenang makam kali rada phan han paminangi klar dak pen ahok pet pen mislead nang ne misguide nang ne lasi hala subang nang litum lang paminon constitution along paragraph 14 along upisi ke tokma nang litum lang thutha lale nang litum rada pan than ko metu lalo lapen adun thu bang lalo non ilitum Karbi Anglong lapuan monsam ki dolo lapen Karbi Anglong ilitum kaching thu rana thu ta paprangulo ilitum ladak inut hexer mate aneng ki hang pami aneng ki mi pami pen alang li Karbi Anglong Karbi akhe pan amina thur tut ajada kam stame ki claim
jali no bang ko akihai Dr. Tuliram no hang alangli development chot kali alangli autonomous state anathuan stame kaprek party kaprek asong dum han panglum si apatai alangli chingwai chingsai ko son si palong jima non stame alangli tum PGR alam putha sita FSLC punon kaprek tum punon alangli tum penang anke lasu pacar boje fansta melang tum bor ilo sida pini nali tum lang non ladak ili tum make hai Dr. Tuliram ronghang pini amenadam si PGR long lelong konat si haladak ke khali duma konat si haladak munit kabe ma hala swadi malong alangli pini flex tar dam lo PGR long le ladak election seraku election po haladak nali tum lang kame pini lo lake latest lo lake non lo to da pale dam amena si hadak flex tame benar tame alangli si ke tar dam ki som dam lasi lasona CM ke kumane aprang da duma nangli tum theglong ma theglong le aro FSLC tum alangli tum ulo je development tang ho ba handbrake tang ho ku alangli tum kupilo ke klemante to handbrake alang ake hai je kathar nili tum jakat tok sutame alangli phansi nili tum pek gel alangli si main negotiator chief lo alangli si te hala suhut alangli pachun thek the si alangli ja kasalong pen ki kam lo te nona bang alangli la FSLC along pen alangli ko som si ke pachun thek ji ko som si claim thek ji hala so bang ko we ki nia tum rada tum ko pilo ne chi the bola nili tum pek de lo la su same alangli si thek se re se ta muni bon ku si alangli phan nili tum ning chi theulo lapuan nili tum ka chi song alangli phan chief negotiator pek det panapi alangli hala satame paplut kang det la pen khat ju la si ron along pen ki kap le ko som si non le aru ka chi song pen hempre ke palong yi puke ning che thepo rada